Amasa ka video a ponthan chu aban le lace ho wholesale a dei a um ahile ka lahpeh thei u ahi kati chu ka la pan tan. So hi. Achep lou ham? Amu ta chun chomkhat suhtoh pi dan na chun. So hi, hi. Kan sa jo chu. Chia chi baby pink. Bana chi. Apona hi beach ahi in agih thei dan an hi. Dark brown jep hi a. Cha vang hi. Video vang hi khat jep me. Ban le. Singa kikang kan lui de. Chi. Avom jong. Chekang jong jo ting a. Chi avom. Ana hai chu chi. Adu. Du hi sa. Aman hi kibang poi, aman lhom, aman tam. Um hi. Cho. Wholesale a kipe hi ja hi, aman vang hi. In seidoh da tang katin ajeh chu. Atamjo reseller ngen hin. Reseller hon, amahon ijat na, athot man to, ipi pi man to, an kikah ding u ahi ja. Tijeh chu, aman tahtah vang chu, koi tabang a kilah nom aum ahile inbox a vang nin doh thei u ahi. Ka number kan koi ding. Chu hi ahi. Chi ina ka ga la uva, ahung lhung. Ina ka la doh sese u ahi. Chi jong hi. Chi vang hi last piece hi tan, adang um talou. Aboina hi chilanga chu ahi. Last piece ahi ti ho hi stock thah a mo hung ji talou hi. Chi jong hi guna gun hi. Che ka le lang. Che di. Che. Ti chu na koi ta ka la di chu. Chi sa. Bona vang hi kan vetsah jou. Tu hi ve. Ban le. Chi both side a border chu. Color jat jat na um. Sim tang o, ija, chi brown. Chang hi white hi a, hoi da. Cho hi che lha thei e. Chija jo ting le. Kan chai a khat khat na. Akilhep teng le khat khat na kan vetsah thei u le kan vetsah diu e. Chu hi ponthan ngen hita. A lace color dungjui a hi. Ajeh chu chi order ngen ahi phat na chu a lace color toh a pon color dungjui a hi kila ape ahi tai. Chia. Ban le. Chi button. Chi button ho jong ahi in. Chi jong hi. Then the zipper. Zipper gei in ki order thei u ahi. Sei u le in lang. Kangpokpi lang khat langa khu zipper jong man tam tah tah ahi tiu. Packet na. Chen jo teng. Kan tua kan vetsah thei u le kan vetsah kit diu ahi. Na kan vetsah diu te. Che. Che a borders um ahi in. Ban le, chi jong hi borders um mama. Chi. Chi a. Cho hi, man tam ho hi. Apa toh beach ngen. Gin jong. Both side a border sum hi chi. Both side a. Both side a border sum. Cha, chi a hi. Color thum um e, lavender jong. Mangpha vo. Chia. Good night, good night. Aban e. Chingkong ka kong. Chi. Wai. Wai vang hi thil jouse toh kilom. Aban e. Chi, ai khat jong hi, avai jong le nei hi. Lam khat val, chilang pa hi avai hi sa. Avai jong le na le ne. Chi ajo a. Vai ho a chi a color na jat jat um hi. Chi. Ban. Chi. Chi sequence ngen ahi. Chi. Chi a. Ban le. Chi vang hi border sao lou vang a. Ei khat in anoi a hin pon kikoi hen lang hile. Kimu thei, ei khat thei di ya. Anoi a pon kikoi kit lou ta hile. Pon koi le le di chu. Phat hung lut di toh lal um va. Chi. Chung hi border sum hi both side a. Both side borders. A ka de. A gi thei va le. I khat ngen ahi le. Kimu ngen. Kimu jao ngen ahi le. Kan gi a gi ji. Meter a hung tam thim kit le. Chi. Chi jong both side a borders um a. Chilang pa hi. Apa hi. Hiti a hung chi su tho. Chi, chilang pa, chilang a borders pa hi. Apa tam beach ngen ahi chu sese hi. Pona beach. Fridge ngen. Neo khat ja chom jep jep bou kan vetsah diu hite, chuti lou le video hung sao val diu hite. Aban le che. Atah hoi dan hiche jong hi. Hung kikhui doh le. Ijo. Che. Pha chet jing hiche jong hi. Beach. Beach e. Chija. Ban le. Che. Chu hi embroidery a jong hap thei ahi. Che. Naya. Che ya. Dang hi. Ajo hi. Ajo baby pink a chu hin. Sky blue. Ka hot kham e. Ka sei banga chu beach ngen ahile. Thama tham bu chi hi in wait va. Ani a tho di. Chung hi borders jong. Both side borders mama hi che jong hi. Achung lang pa hi a. Alhom jep ma noi lang pa hi a. A borders hi ga ho jep. Bona beach ngen ahin chu hi. Banda. Chu hi man tam jep. Aya. Ka sa lu chi ho hi man lhom jep. Man lhom jep jong hi, man kikhi mong mong hi chu ho toh, ajo a kan khan ho chu, chu hi sequins mei mei ahin. Chu a beach jao lou, borders vang um hi. Borders um tho tho. Chija. Dang ho. Dang ho hi color. Akibanga color. Ai kha ho ngen ahi. Cha bona mi khat a hi chi ja se se hi. Lakh khat val, lakh khat val hi. Le beach le so chu. An tam thei. Cha. Hoi thei dan na chu hoi. Lakh khat aval a kati chu ajo a button ho, zipper ho toh chu bona kan sei ahi. Meter jong hi meter ijat hi dam ka hai jo sa hi. Le so hi khat na hi. Meter 5, meter 5 ngen hin. Ajo teng a bona kan vetsah chu chi. Chu hi tile pon than ta. Chu hi pon than ta. Che. Che. Pon than ho hi. In khui doh tin na bu KG ya. Choi tile. Ni nang in ahi ta in. Ti hoi. Plain nang in ahi. Plain nang in. Thang nang hi che. Bon jel jong in dei u le in kisei thei u hi, Saipikhup ho tai lou. Mangvom toh thang nang. Mangvom toh thang nang hi dei vai le in sei thei u hi. Saipikhup ho vang ken jong la na di ka hepoi, ken jong ka hol hol jing nalai e. Hicha chu hiten. Khatvei ka vetsah diu chu bona. Hijat hi hi e. Lakh khat val man kati chu na lungdon mai thei u hin, ahivanga ka room u bona dim jing hin, chi jong hi athup thup ma kisi. Hija. Chi. Chi hi. Chi jong hi. Tola pana hin kisi to ahi. Chu. Lakh khat val man kati le na lungdon mai thei u hija. Chu hi. Inlang. Inlang a bona hung kithot dia hi. Na kikhuisah nom um jongle, dei dan dan a na kikhuisah thei u ahitai. Store a di hi chu hi. Dukan a di. Hiti i vet le alhom toh thu hin. Hivanga ka room u hin vetsah le ve. Chu ka room u, abon a. Tuni von kikhui ho jong ka kihedoh lou lai u. Chu hi, hitia um jia. Chija. Hichan chu hitan tin, tunia video kahin sep chu kasei banga chu, koi tabang pon than hihen lang le, hijongle wholesale a kilah nom um ahile, number kan koi a hin contact thei u ahin, meter 1 le meter 2 ti ho vang chu kan boipi jou lou diu ahin, pon khat na hi minimum 3 meter so ahi, ahile vang kan boipi jou diu ahin, tam le, tam hile, pon khat na hi, pon chu jat thum jat li seh seh lou jongle meter 1 na hi, pon than khat na hi meter 3 ma pat chunglang se ahile bou kan boipi jou diu ahi. Hijeh chun meter 1 le 2 von a eima personal a kikhui dinga vang chu ka jo lou diu ahi. Kiboi jiuva. Chu kikhui doh sa ho, khui kibol lou lai ho.